Hey guys! Commute na kami among 6th anniversary gift. Top na anniversary meal. Happy anniversary. Anniversary. What? Wala. Joke. Thank Prankster. you. Wow. Wow. Sorry ba? Ako na yung story. Ha? Oh, grabe. Kaya ko itsura sa dyan. Sige lang. Unsa ka na? Maigo ang buong ang bubok balay. Ako na nabunitan lang. Thanks. Amo din na kita na. Thank you. Ibuto sa support imong hair vlog. Wow. Wow, very nice. Thank you. Maigo na ang kuan. iPad. Halipad. Igo ko siya. Nagdaot ng zipper. Kahapon lang. Bye-bye.